Good day, everyone. Welcome to Bonny Gold TV. If you know that today is your first time watching my video, you have been watching, you have not subscribed, please hit the subscribe button down there and press the notification bell so that you will be notified anytime I post a video. My country people, my topic today na about one of our sister. One of sister wey be say she travel go Nigeria. Now, wetin her husband do to her? Now I wan talk about today. You know say this life person no dey know finish. I will say person no finish, president for no get adviser. So back to the topic of today. This our sister, so she dey for the country for long time, and na married woman, no pikin. She and her husband dey together for more than 5 years now. She no fit born, nothing, nothing. She don try her best. She don go hospital. He and her husband don go do test. Doctor tell dem say dem dey okay, say the man dey okay, the man sef, the woman sef still dey okay, say nothing wrong with them. So as a woman now, as a married woman, you no need to just dey like that without pikin. Now our Africa now, person marry, no born pikin, na problem. That marriage, e get as e dey be. So na she carry phone call her mama for Nigeria, explain everything wey she dey pass through for her mother. Then mama tell am say, "Ah, my pikin, I dey life now, you dey pass through all those things. Come Nigeria." God so kind, this our sister get document. Na she come buy ticket, she go Nigeria. As she come reach Nigeria now, im mama carry am waka go many places. Dem go find those native medicine wey be say she fit take im, so she fit take get belle. So mama come dey carry am dey go before this okoro wahala come enter. As okoro matter enter now, she no fit come back. You know say dem don lock everywhere, no going out, no coming in. The woman, she dey with her mother for house. So money now be say she carry follow, but the money don dey finish o, 1 naira no dey again. Na he call her husband o. Call her husband, make her husband send money come. Na there her husband tell am say, "Which money? Which money I wan send come? You get money for here? Besides, no call my number again, because me and you, marriage matter no dey again. As you take carry your load comot for here go Nigeria, nothing like marriage again. Marriage matter don cancel." Hey. This man wey dey talk so, na him and this woman arrange am together before the woman go Nigeria o. He dey tell the woman say nothing like marriage. The woman tell am say, "Ah, wetin dey happen? Which one be say like nothing like marriage?" Na him the woman think say maybe na drink. Say because sometimes that her husband dey drink well well. He say na drink eye. Say next time make he call am. Day break. He still call the man. The man still dey tell am say, "Omo, no marriage again o. No even call me, come dey ask me about money. Which money? Which money you leave?" And this woman na person wey be say dey work. Na very hard working women, no be all those liability woman. This woman dey work. He dey tell the man say, "I no talk say make you send your own money for me. My own money wey dey account, na dey say make you send come." The man say no money, make the woman no call am come dey ask of money again. Besides, he don marry, don get another person for this side. Woman be say travel go Nigeria, never reach a month o. E never reach a month now dey talk so. He say no money o. He don get another person o. Make the woman say as the woman dey Nigeria, make e just find e own husband o. Make e no even talk am say no, make e no get am for mind say e get husband for Europe this side o. Hey, nothing wey person no go see for this life. The woman na cry every day, na cry be her food. For morning till night, frustration don visit am. And family sef dey give am headache for one side. "Bring money o, bring money." You know some our people na, if person just come for Europe, dem feel say maybe e get heaven and earth. "Bring money o, bring money o, bring money o." Na so dem dey pressurize the woman up and down. Dem dey pressurize am up and down. The woman now, wetin she go do? Who she wan talk to? Talk to God, kneel down, pray to God. Na so okay, he needs to still talk to human being. Now he call his husband friend. Wey best, his husband best friend, call that one so that make that one still help am talk to his husband, because he remember say that time wey he and the man dey together, anything wey dey happen, that his friend na him dey always dey settle them. Now he call that one say, "Ah, see wetin dey happen o." Now that one tell am say, "Thank God say you don know, say e don tey. E don tey be say e bin wan tell am, but e come dey tell am, im mind dey judge am say, ah, me no be say na me wan scatter those people marriage o. Make I just keep quiet." Na the woman say, "Ah, wetin be don tey wey you wan tell me?" E say na the man open mouth. Know say when breeze blow, fowl yansh open for ground weleke, my people. Na that him husband friend tell am say, "My dear, Your husband, wetin make two of una no fit born? Wetin make you no fit get belle for your husband since then? Na your husband hand e dey. E get medicine wey your husband dey take before e sleep with you, e go go take that medicine. Na im make you no fit get belle for am since then. Your husband, you know wetin e dey do, because your husband tell me say e no even love you again after marriage, no love. But e no know as e go take throway you. Na im make e dey do that one, do that one. Say after, if you dey with am for long, say you no see pikin born, you carry your load, you run. You see the way people dey talk am say, our people talk am say, worm wey dey eat kola na inside kola na e dey. Worm wey dey eat kola na inside kola na e dey. Na so the woman open mouth for ground. The woman head come be like when you pour fuel into fire, wey be say fire wey you never catch, you pour, maybe e just dey catch small small, you come pour fuel enter. You know the fire go dey burn burn dey go na, e go catch well well. The woman head come be like say e catch fire. The woman sef, madness sef wan enter her head. Hey, wetin you dey talk? Na the husband friend say, I dey tell you truth, e dey tell me say wetin you dey talk. No, you all get am for mind say you get husband. Na devil you get for house as a husband. Na so the woman carry phone call her husband, come dey tell her everything. That one say, eh, wetin come happen? E don tell you, e don tell you, na truth e talk. As you just dey Nigeria, find your own husband, make you marry, and me and you no get anything we dey do together again. And the worst part of it na wetin dey even dey pain me, but wetin make me even come say me I wan talk about this thing for my channel today, say the woman now, document wey she get remainder 5 months make e expire. 5 months. 1, 2, 3, 4, 5. 5 months make e expire. And nobody know where this okoro wahala go take comot for ground. Nobody know. What about say the document now come die for Nigeria now, okoro no gree comot for ground. This woman never frustrate finish. You see the way people dey wicked. Hey. Wetin me get to tell my people, my loved ones wey dey watch me, my beautiful people, abeg, if you and person dey for house, try know the person wey two of una gather dey stay o. Try dey know, try to understand the person, try to know wetin e go fit do, wetin e no go fit do, because this life, dem no dey know person finish. But try your best to know wetin your husband or your wife go fit do to avoid all those kind thing, to avoid that kind thing wey just happen to this our sister so. My brother, my sister, wetin this man do, e good? Wetin e do this our sister so, e good? Make we dey tell ourselves the truth, e good? After many years, you and woman dey together. You no even like the woman. Just to pay am back. Belle you no gree give her. If you and the woman, if two of you, you and the woman even dey together sef, you wan sleep with her, you go dey use medicine so that make e no fit get belle for you. You no like woman, na wetin you go take punish? No be go you tell am say make e find her way go? Eh? You dey see the way people dey wicked. Abeg, this my video, make una share am, abeg. Like am, comment, drop your comment. Wetin this man do? So if you know say e good, drop your comment. Share this video, make e reach the man hand, make e reach the man hand, make the man know say wetin e do, e no good. This our sister now wey dey Nigeria, na frustration now, e don enter her body. You see the way people just dey wicked. Share am, make the man know say wetin e do, people don already know wetin e do. Make una share am. Give my video a thumbs up, like my video, subscribe. May the Lord bless you in Jesus' name. Amen.